Makkeda de'ga nawedding sappa waramparang, tasappa moi waramparang. Tellau moi asogireng. Tapi pahangngi, aja kammana iyaro waramparangnge tiwiki takkalupa sibawa Puang Allah Ta'ala. Tellauwi asogirengnge, tapi narekko mellauki asogireng, aja tallupai mellauwi barakka'na. Pa asogireng mabbarakkae pasti natiwiki mareppe ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Agamata de naccakki sogi. Pangulutta Nabi Sulaiman sogi mato, iyamitu naccang agamata, narekko jama-jamatta, asogiretta, pangkatta, bahkan akkarungetta, natiwiki mabela ku Puang Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi huwal awwal wal akhir, wal zahir wal batin, alladzi huwa bi kulli syai'in alim. Al awwalu falaysa qablahu syai', wal zahiru falaysa ba'dahu syai', wal zahir falaysa fawqahu syai', wal batin falaysa dunahu syai'. Al azalil qadimil ladzi lam yazal mawjudan bi sifatil kamal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun al-kiram, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sininna tomatoa malebbiki, nennia silessureng malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah. Seddi tanrang asukkurukeng maraja ipunnai idi ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala. Namukka engkana koromai Puang Allah Ta'ala de napaja napinrengi iyasengnge teppe. Nawerekki koromai kesehatan, gangkanna to pada hadere siwollong-pollong, siraga-raga, siuju rupa ri lalenna iye onroangnge, de'gaga laing akkatta to maelo pappale lima mapaccitta, pangolo ati macinnotta, nakimaddarari kiolona Puang Allah Ta'ala, nammagi-magi ahadereketta addeppungetta ri lalenna iye onroangnge mancaji saba nassabari engka matoi ritu ibajaiwi lalenna alena almarhum, itajangi onro-onroanna, isagai naiyangngi bola araddekenna lettu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala matti, insya Allah. Salawat nennia appassalama masse'e tenriallupi kiringengngi pangulutta Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ye de'e napaja yagguru-gurui pole lalenna, yagguruiwi makkacue ri salompena. Barakkuammengngi engka matokki ritu ibilang saisa sebagai umma salama. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iya manenna idi rupa tauwe, tentu pada engka maneng menasatta meloki mancaji tau salama. Immaggi asalamakeng lino, immaggi asalamakeng ahera. Cuma persoalannya kemudian, mega tau melo salama, Tapi de nolai lalenna asalamakeng. Banyak orang yang bercita-cita ingin mendapatkan keselamatan itu, tapi de nolai lalenna asalamakeng. Sehingga harapan-harapannya itu namanya harapan palsu. Tegi monro lalenna asalamakengnge. Iyaro Puang Allah Ta'ala sininna winru ripancajinna pura manenni najellokeng laleng asalamakeng. Olokolo'e engkana laleng asalamakeng. Balewe misalnya, e bale, onroammu manyameng iko akko ko wai. Manu'-manu'e pura toni ijello lalenna. E manu'-manu', onroammu masennang akko ko angingnge. Mupasilele aju-kaju sekkewe sibawa aju-kaju laing. Narekko engka bale, kaita-ita temmatinro, nyameng panyawana rupa tauwe tuwo ri lepo'na pottanangnge, begitu senang dan bahagia kehidupan manusia yang hidup di daratan. Kemudian iyaro bale tappa melo toi luppe menre pottanangnge, bale bangsana iye pasti lolongengngi sussa temmaka-maka. Manu'-manu'na makkotoro, onroammu iko manu'-manu' masennang manyameng akko ko angingnge. Narekko engka manu'-manu' kaita-ita temmatinro makkeda, "We, nyameng panyawana bale nangi ko ilalenna waie." Ketika ada burung seperti ini kemudian ingin juga tenggelam, ingin berenang, tappa melo tena tellengeng alena ko waie. Manu'-manu' bangsana iye lolongeng sussa temmaka-maka. Makkotoro idi rupa tauwe. Nabitta pura toni tajellokeng laleng asalamakeng, laleng asennangeng. Aga iyaro? Ad-dinul Islam. Agama asellengeng. Cuma persoalannya kemudian, mega tau ijellokeng laleng asellengeng, tapi tuli sappa laleng saliwenna asellengeng. Bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan kita nasihat. Napasekki Nabitta Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, "Saya'ti ummati zamanun la yabqal Islamu illa ismuhu, wa la yabqal Qur'anu illa rasmuhu." Engka tu matu nengka sewwa wettu, iyatu ummakku napolei dua sewwa-sewwa. La yabqal Islamu illa ismuhu, iyaro sellengnge matu tettenni lennye'ni, sangadinna monro asenna mani bawang. Wa la yabqal Qur'anu illa rasmuhu. Iyaro Qurangnge tette toni, lennye toni, bahkan hancuru'ni, sangadinna monro okina mani bawang. Tidaklah Al-Quran itu kecuali tinggal tulisannya saja. Ini pesan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Narekko melo isadda ikadangnge makkukue, Bapak Ibu. Siaga egana selleng, samanna asenna mani monro. Isappani tau melo molai lalenna. Isappa to tau mappangkaukeng ri tujunna asellengeng. Sehingga dengan seperti itu, Allah mengirimkan begitu banyak kejadian-kejadian di dalam kehidupan kita. Apakah kejadian itu berupa nikmat? Apakah kejadian itu berupa ujian? Imma iyaro pappenyameng, imma iyaro paccoba. Untuk aga? Barakko ammengngi lisuki mainge marenggara pemeng ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. De naparogiwi Puang Allah Ta'ala dangkangengnge, sangadinna meloki nalomoiang Puang Allah Ta'ala lisu marenggara ri alena, makkeda de gaga elota, de to gaga ulleta idi rupa tauwe. "Innallaha yarzuqukum." Puang Allah Ta'ala mi mabbere dalle. Dena pasalai Puang Allah Ta'ala aggalungengnge, sangadinna Puang Allah Ta'ala nalorekki lisu marengngerang ri alena. Allah tidak menguji manusia dengan berbagai macam penyakit. Sangadinna iyaro lasae napalisuki marengngerang ri alena. Termasuk Allah memberikan kita ujian berupa kematian. Makkedai Nabitta, "Kafa bil mauti wa'iza." Cukuplah kematian itu sebagai nasihat. Alaki agguru. Siaga egana tau tuo ri lebo'na iyewe lino, tidak pernah merencanakan akan kematiannya. Ye maneng tauwe mega tau mappikkiri, berpikir bagaimana caranya hidup sukses, bagaimana mendapatkan masa depan yang lebih baik. Aga si ijama namakessing anre baja. Pekkoga si pallongnge supaya makanja toi ero pakaiangnge ipake sangadi. Tegi monro ipassikola anana'e supaya makessingngi jama-jamanna matu ko battuai. Orang selalu berpikir bagaimana caranya hidup sukses, tapi berapa banyak di antara kita, Bapak Ibu, mappikkiri makkeda pekkoga carana namakessing amatengeng. Engkaro alena denre Puang Haji, napitakka videona almarhum. Sehari sebelum meninggal, de nengka nappettu iyaro tasebbeng bilang-bilanna. Kira-kira yulle matoga kira-kira matengetta matu pada iyaro? Atau jangan sampai sementara maggosipki ko yolo bola nappa mateki maga. Karena manusia itu akan dimatikan sesuai dengan kebiasaannya. Dena isappa sementara mallagu mangaji wikko HP, ita makkoro videona, sementara mangaji wi namate. Mage kebiasaanna alena tuli mangaji. Bahkan alena anre gurutta ro beberapa bulan yang lalu, Bapak Doktor Mujahid Said, sementara massempajang subuh, mappassempajang subuh, namate. Nappitangngi tanra alena anre gurutta, de nengka nappettu sempajang sunna'na. Iya tosi idi saisa, yakko malalampenniwi aga napegau, sibuk manontokki HP. Sementara itangnga HP, maddenne HP matinro toni. Bangsana matu iye ko madangi, wedding jaji isuro masyahada, de nulle puadai. Magapi namate, ipalluakeppi HP yolo. Kenapa? Karena itu kebiasaannya. Makanya, lisuki mapparengngerang, akko engka nalaleng asalamakeng najello Nabitta. Namo letto lette yolo koro, namo lette tengngami, namo lette monrimi. Narekko iya moro lalengnge yola lettu begitu. Lettu matu iya tu toddo e tellettu leppang. Bicaranna tomatoatta dulu. Taroni madoddo, makkeda nappa je wagguru mangaji, ustaz, taro toni nappa yagguru mangaji. De'pa nulle mannennungeng sempajang lima wettue, pannennungenni yolo wejennetta. Biasa engka makkutana, makkeda, "De'na marigaga ero, ko bangngi tauwe to majjenne, asal bangngi tauwe ajjenneki." Makkeda, "Namo de' to massempajang, namo, yang penting majjenne muki yolo. Yakko matanengi HIV ko sempajang." Siko motu matu majjenne, majjennetta, bangngi tauwe to majjenne si, bangngi tauwe to majjenne si. Yakko tuli majjenneki matu de' to massempajang, nitaki anakta makkedani tu, "We, jagani kapang ambo'ku, Pak. Majjenne mani nassempajang." Ko masirini akkeda jaga massempajang ni. Kafa bil mauti wa'iza, cukuplah kematian itu sebagai nasihat. Makanya, de'na marigaga to marrencana pekkogi carana namanyameng amatengengnge. Bagaimana caranya kita ini hidup sukses? Ye manenna sewwa-sewwae, tomatoa piara. Engka manengngi tuwo ri anu temmannessae. De gaga sewwa-sewwa tu manessa ri atuo-tuongeng. Baja belle tentunna sangadi de pada manessa. Banyak orang yang merencanakan, "Upassikola anakku matanre. Ko sarjana makessing matu jama-jamanna, matanre gajinna, wedding kana ponci doi." Sisenna sarjana anakna, engka lesu kampong ille, alena mopi ongkosoki pangelli kole. Iya napasaddi sining ongkoso. Makkeda tomatoanna, "We, manyama-nyama saddi panelliku ko matinro, ko pakko pasaddi ongkoso." Kami tonana apa? Biasa rencana. Biasa to makkeda, "Ko purani upabbatattau anakku, purani upabbotting, leppe'na ro manyamani jawaku, pa mabbatattau manenni." Weddinni ro sagena-sagena tutungeng. Iya mo mega pura napabbotting adanna alena sipongonrang eppo. Dene sappa apa? Iyanatu napasengki tomatoatta riolo, alena anre gurutta pattasawufungnge, aja mua tamaladde punawa-nawai gau mappurang lalo. Aja mua tamaladde sessekengngi ale gau mappurang laloe. Eh Puang, kenapa kehidupan masa lalu saya seperti ini? We kasi magi nappa wisseng yasengnge agama. Aja mo tasessekengngi ale gau mappurang laloe. Nasaba iyaro gau mappurang laloe engka natentuanna pura napattentu Puang Allah Ta'ala. Itu bagian daripada perjalanan takdir. Allah tidak menggerakkan seseorang untuk berbuat maksiat kecuali Allah menunggu orang itu untuk diterima taubatnya. De napakedoki Puang Allah Ta'ala pegau dosa, sangadinna Puang Allah Ta'ala natajengngi iyaro atanna melo toba. Puang Allah Ta'ala mato pakedoki pegau dosa, Puang Allah Ta'ala mato suroki toba, Puang Allah Ta'ala mato matu melo tarima iyaro toba. Jaji dena nawedding sessekeng ale iyaro. Makanya anre gurutta ro to panrita nasapparengngi cara. Magani pale yakko dosaku mappulo taung laloe. Sementara umurukku makkukue leppini 40 taung, leppini 50 taung, engka muga laleng naddampengi Puang Allah Ta'ala. Seorang pendosa menghadap kepada Allah, "Eh Puang, ketika Engkau tidak menerima tobat seorang pendosa ini, lantas siapa, pada siapa lagi aku akan menghadap? Sesungguhnya ampunan Allah jauh lebih besar dibandingkan dosa yang sudah kita lakukan." De nawedding isessekeng ale gau mappurang laloe. Engka amatengengki makkue, natujuki paccoba pae, dena naweddikki sisala-salangeng. Pa mega tu sudah jatuh tertimpa tangga. Aga yaseng alena amatengeng, alena si mappariwa massilessureng. Situttureng, sisessekeng ale gara-gara iko we namate ambo. Magi terlambat naseng mupenre rumah sakit, pennengnge masija iko rumah sakit nulle depa namate. Padahal amatengengnge toko musti yola. Penyakitnya hanya sebab. Penyakit jantung hanya sebab. Kolesterol hanya sebab. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, alena anre gurutta to panritae makkada, iyatu mbo totoe alena mitu sappa saba, tennia sabae papole toto. Jangan sekali-kali menyalahkan sebab ketika datangnya takdir. Makkeda penyakit jantung, Ustaz, terlambat ini murai. Mega tau, Pak, mappulo taung nakenna penyakit jantung, de to namate. Apa saba' mi iyaro, tapi iyaro saba' e tania iyaro papole toto. Nakenna kolesterol, Ustaz. Taro toni nakenna kolesterol. Mappulo taung tau kolesterol de' tu nama. Engka tau de' gaga lasana. Nagalani batu namabuang maddenne mate. Nasaba' iyaro totoe musti yola. Engka mitu saba'na. Namo paja penyakit jantunna, narekko ajjalenna melo pole musti sappa saba' laingnge. Iyanatu biasa duangngesso pajana jantungnge menre kolesterolnge. Selesai kolesterolnge matanre tensi, magai nasaba' ajjalengnge melo pole musti nasappa saba'na. Jaji de' wedding isalai ero saba'. Gara-gara iko beppa. Magi, mate amma. Maka memang ka, nasaba' ko si sanro ama mutui, na sanro sitti macca. Ko sanro si apa tahu. Padahal iyaro sanro loko mate no. Jadi jang aja na isessengeng ale ko mappura laloi. Aja tona maladde ibu nawa-nawa tau mangolo. Nasaba' iyatu tau mangolo lelle tentu yappunnanginna. Biasa tu rencana, Pak, sitaung mangoloe. Upakke modele'na bola. Enneng uleng mangoloe. Ubalu sarawa de' mattingka iye bola. 2 taung mangolo anakku, selesaini matu upakkuliani ko Makassar. Jokkani Jakarta. Terlalu sombong manusia, Pak. Berencana 1 tahun ke depan, 2 tahun ke depan. Iyaro idi kahadere kue. Yulle ga jamin aleta, ita mopo matanre sibaja. Natanre perencanata sitaung. Jaji aga na pale? Jagaiwi atitta barakkuammengngi tuli sisokkungngi sibawa Puang Allah Ta'ala. Pole baja-bajana ajjalengnge mateki nasaba maringngerangmuki Puang Allah Ta'ala. Iyanaro bawang tuli taparessa. Sisompung muki ga sibawa Puang Allah Ta'ala yarega na de'. Makkeda gurutta fattasawufu'e, tennia to tumbu asogireng pada tiwiki masennang. Tennia to tu acca-recca pappesennang pada tiwiki masagena. Tennia to tu abbatireng pada tiwiki salewangeng. Na iya asennangengnge, asagenangengnge, asalewangengnge, taggattungngi bateta, bettui timpa laja fitullafina Puang Allah Ta'ala, namukka engkata paccicca lempui parenggaratta ri sesi arajanna Puang Allah Ta'ala. Siaga egana tau nabengngu-bengnguang wanua lino. Begitu banyak orang yang tertipu dengan kehidupan dunia, mencari kebahagiaan pada letaknya banyaknya harta. Ita gare idi makkoto papallawangetta to bone, apalagi ko di kota. Ibaliccoa memang ale mappanno. Engka si najama tauwe makessing, maccue maneng si mappato. Engka si nita tau saro, maccue maneng si lokkoro. Padahal wedding jaji masennangngi tauwe, tapi belum tentu masennang ku idi. Nasaba iyatu kebahagiaan yang namanya kesenangan, akkomi pakkitanna to laingnge monro. Nyameng pa nyawana yanu, paggeretta pa malettunna. Memang mageretta, tapi de' pissengngi ero malettunna yanu mageretta, paccanringeng tu. Contoh. Kessippa yanu, Pak, sogi matuanna. De'naro nasiladde mappallo. Iyaro kita idi sogi matuanna, tapi iyaro malettunna kasi. Sogi matuanna, wedding jaji tajero matuanna kikkiri kallapa ku jembatan. Idi mi makkeda manyameng. Berhasil ke iko? Manyameng ni nyawamu, Pak. Tellu tingkat ni bolamu. Eppa ni oto. Memang tellu tingkat bolana, eppa oto, tapi iyaro sertifikatna kemana ko pegadaian? Biasa lalo tauwe mingka sandang motoro'na bali bola engka takkappo na alena luppe sana pa naseng passinga. Jaji de tu wedding kita masannang manetta. Tania asogiro pada tiwiki masannang. Siaga egana tau nabaliccua alena mappallau, tattiwali puse'na esso wenni, sempajang loro isalai, teddeng sempajang assara'e. Aga nasappa tauwe, Pak? Warampara. Makkeda de'ga nawedding isappa waramparang, tasappa moi waramparang, tellau moi asogireng. Tapi pahangngi, aja kammana iyaro waramparangnge tiwiki takkalupa sibawa Puang Allah Ta'ala. Tellauwi asogirengnge, tapi narekko mellauki asogireng, aja tallupai mellauwi barakka'na. Pa asogireng mabbarakkae pasti natiwiki mareppe ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Agamata de naccakki sogi. Pangulutta Nabi Sulaiman sogi mato, iyamitu naccang agamata, narekko jama-jamatta, asogiretta, pangkatta, bahkan akkarungetta, natiwiki mabela ku Puang Allah Ta'ala. Karena banyak orang yang tertipu. Tabe, tomatoakku ya, Pak. Duang rupa tu watakkalena rupa tau. Watakkale kassara sibawa watakkale halusu. Makkeda tauwe nyawa sibawa jasad. Ko ipabbasa Arab makkeda ruh. Meskipun nyawa di dalam bahasa Indonesia itu sebenarnya tidak mampu mewakili kata roh di dalam bahasa Arab. Engka nyawata, engka to tubutta. Aga pasibuki esso wenni mappallau. Degaga pasibuki sangadinna watakkale kassara, metauki malupu. Aga pangkaga itauwe mappangewang, massilessureng gara-gara maneng. Degaga pappangewangngi tauwe sangadinna watakkale kassara. Loi mabbaju makessing. Loi napanre anakna. Lo napassikola wijanna. Padahal iyaro watakkale kasara'e pasibuki esso wenni, pangkagaki massilessureng, bahkan siassakkareng anana tomatoa, iyaro watakkaleta lomi buru mancaji tana. Lomi buru mancaji tana. Na iyaro sibukki pabbaju magello. Engka nyawa cedde nataroakki Puang Allah Ta'ala. Engka ga nengka ipanre iyaro nyawa. Na iyaro nyawa degaga matena. Iye matoro matu nyawai ipake tuo di alam barzah. Iye matoro matu nyawai ipake mallaleng ri padang mahsyar. Engka ga nengka yongkosoki iyaro. Ipanre maka madeceng iyaro nyawa. Aga anrena nyawa? Sikkiri, parenggarang, sempajang. Naegana tau nasalai sempajanna, anrena nyawana nasalai untuk panre tutu kasarana. Padahal lomi buru mancaji tana iye. Sibukki mappallaung esso wenni supaya maloppo-loppo bolai, mattingkai makessing modele. Sisenna mati isalai. Berapa banyak orang yang tertipu dengan kehidupan dunia. Makanya, makanya anre gurutta tu to panritae, jangan sekali-kali tertipu dengan apa yang dilihat oleh mata. Makkeda ustaz maccarama, ustaz pakeanna, bicaranna agama. Kammana ustaz si pakeanna tapi belum tentu ustaz atinna. Riolo maka ega to panrita, bahkan sampai pada derajat wali. Makkokkoe ipitte tana berreni to panrita, Pak, paccarama mani lega. Basana mana mani ya paccarama. Makkeda we nyameng pajita we majelis taklim. Waju seragam e, semangat pajita. Aja mo tertipu jolo, yakkamana majelis taklim wajunna, tapi belum tentu majelis taklim timunna. Sining lalo, sining luttu lo maneng ipau. Jangan tertipu dengan apa yang dilihat oleh mata. Makkedaki we mate alena kasi tomatoakki he Bapak Samsudin S.Pd. Pakkita mata makkeda mate, iyaro mate watakkaleni. Tapi nyawana de gaga matena. Gurutta mattasawufu e narampe, sifungan iyatu yasengnge nyawa, sifunganna malenggarang de nengka natakkalupa. Sifunganna malolo de nengka namacua. Sifunganna tuo de nengka namate. Itulah sebabnya kenapa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan kita untuk mendoakan orang yang sudah meninggal. Magi, iyaro anrena lapong nyawae. Ello doangeng. Pakkutanaku, Bapak Ibu. Tabbekka siaga tello doangeng bali bolata lalenna tassessoe? Ibu, biasa mo yello doangeng bali bolata? Jarang. Pak, biasa iyaro mabuk tauwe nello doangeng tauwe, tapi nello doangeng wi cana bonus sojo. Nello doangeng wi masolang. Doakan. Maka narampe gurutta makkeda, narekko wenni-wenni ko mello doang ko Puang Allah Ta'ala mello asogireng. Na depa nawerekko Puang Allah Ta'ala asogireng, bali i paddoangemmu, bali bolamu mello doangeng sogi. De na mungkin napasogi bali bolamu Puang Allah Ta'ala sangadinna iko jolo nola lete asogirenna, nasaba paddoangemmu nola lete. Ello doang, we masara wale bali bolaku, Puang, na magi-magi na mega tama sarang. Na mega saranna jaji na masoli allinna katorong. Lecce-lecce. Ello doang, yako berhasil ni walena, ja si maka to podangi kali, yako ello doang. Janda to podassi. Tapi rasakan saja, maka do sipunganna tuli ello doang, iya, tuli masempo na dalle. Kenapa? Karena ketika kita mendoakan satu orang saudara kita, maka 70.000 malaikat yang mendengarkan itu mendoakan kita sebagaimana doa yang diucapkan. 70 sebbu nello doangekki malaikat. Di antara hikmah kenapa kita harus mendoakan orang lain, magi na parellu yello doangeng padatta rupa tau. Satu, untuk menghilangkan sikap hasad, sifat dengki, iri hati yang ada di dalam diri. Melo ipatedde seriati. Payaro maressa ladde tu teddeng ero. Makkeda de to sedding, taparessa aleta makkukue paibu. Narekko engka tau yita melli oto, berhasil atuo-tuongenna, sukses jama-jamanna, wettunna yengkalinga makkeda sukses yanu taparessa atitta. Malogaga yarega macipi atitta. Taparessa gare. Makkeda i anakna yanu, kuliangi aga-aga makko-makkoe. Kira-kira masagena moga baru-barota yarega na de? Masagena mo, yako engka to tawata. Tapi ko de gaga. Itu, alhamdulillah. Yakko engkana isa isiredde koro berarti kasih hati-hati. Magi nengka seriati, nasaba engka sipa maccekke ko watakkalena rupa tauwe, de namelo icau. De namelo ikala, itu namanya ego. Kalau dalam bahasa tasawuf namanya anania, keakuan. Iyapa namanessa ko alena. Akko tauwe depa nessa. Itu namanya keakuan. Keakuan inilah, ego inilah yang menjadi hijab antara kita dengan Allah, sehingga doa itu banyak yang tertunda. Makanya, kenapa orang yang dizalimi mustajab doanya? Nasaba pole ku atinna kaminang marilalengnge melampaui letak ego yang ada di dalam dirinya ketika berdoa. De nagaga pakkulleku, Puang. De nagaga paddissengekku, Puang. De gaga waramparakku, Puang. Tapi nagau bawakka kasi bali bolaku, Puang. Idi mitu. Teddengngi keakuangnge, teddengngi ananie, gangkanna de gaga pallawangenna antara alena sibawa Puang Allah Ta'ala. Itu namanya ego. De namelo icau. Magi iyaro sipa de namelo icau, itulah yang dimaksud dengan sombong, matempo. La yadkhulul jannata mithqala dzarratin fi qalbihi min kibar. Pura de nattama suruga narekko engka cedde ko atinna sipa matempo. Tega yaseng sipa matempo? Narampe alena anre gurutta Harisa. Narekko mitai tauwe lebbi mariawa na alemu, matempo. Masagena muatu tungakku na alena, matempo. Jakkammana masagena idi menurut pakkita mata, tapi alena lebbi masagena. Laisal ghina an kasratil arda walakinnal ghina ghinan nafs. Tennia yasengnge asogireng nasaba amegangenna warampara. Walakinnal ghina ghinan nafs, tapi asogireng tongeng-tongeng iyanaritu asogireng ininnawa. Macca moka'na alena, iya patu. Matempo tu. Jaji de gaga weddikki sipandang enteng. Termasuk tomatoakku e, yakko engka anakta dua tellu e, aja lalo tapandang enteng anak-anakta. Pa biasa tu ko genna'ni dua tellu, biasa ni silaingeng bateta pego emmoloi anak-anak. Tellu anakna. Iyaro dua lolos PNS. Iyaro ceddi lulus P3K. Iyaro ceddi depa gaga jama-jamanna. Biasa lalo nalessureng ada. Wih, sukkuru na ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Tellu anakku tu iyaro dua mancaji tau. Berarti iyaro seddi. Sukkuru na naseng, Pak, dua naseng, mattuju ni mancaji tau maneng ni. Iyaro seddi. Tanya tau. Jago jolo tapandang enteng iyatu seddi. Jakkamma pole maccua-cuata, pole malasa-lasata, lennye'i PNS e, pasibuk ko jama-jamanna. Iyatu seddi matu tungka itu. Iyaro P3 e sibuk ni pametoi ko punggawana. Iyaro mi seddi matu tuli jappangiki. Aja mutu mupandang enteng iyatu seddi. Makanya makkeda anre gurutta, wedding jaji, de nulle bantu bali bolamu nasaba warampara, tapi wedding jaji nabantuki matu nasaba watakkale. De gaga bantuan nasaba watakkale, tapi wedding jaji matu alena jai i kacitta ko to mate. Alena mantara i wujuta lo kuburu e. Yarega alena terri tengnga wenni mello doangekki ko yolona Puang Allah Ta'ala. Jaji aja mata pandang enteng pada rupa tau. Matempuki sen. Silessureng malebbiki, nennia teman-teman malebbiki yang kaya dia masih Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir, ko makkedaki terakhir paccappureng itu. Nyameng-nyameng toni tu dan. Yang terakhir, alena almarhum tomatoakki Syamsuddin S.Pd. Tennia to tu kasi mesa battua natajeng. Nekia yatu baca Fatihah silappata ro, wedding jaji lebbi makkeguna ri sesena na iyatu mesa battua. Tennia to tu anre mabbaki pa. Tapi wedding jaji qul huwallahu ta onroi sempajang iyatu natajeng. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Seandainya engkau melihat para arwah-arwah yang telah mendahului, bennengnge pada mita iyaro nyawae labu maddiolo. Setiap hari Kamis sore di waktu maghrib, mereka datang mengantri berjejeran di pinggir-pinggir masjid. Untuk apa? Menunggu doa para khatib di hari Jumat. Natajengi paddoangenna pakkatobba Jumat. Magi ro Kamis sore, nasaba ternyata iyaro idi sellengnge ko lesang iyaro mangaribi tamani lette tanggalani tu. Jumani asenna. Makanya dianjurkan membaca surah Al-Kahfi, surah Yasin. Jadi namo wenni Juma ibaca Al-Kahfi, ibilang toni ko esso Juma. Iyanatu saba'na ko ramalangngi, akko lo mappuasa tauwe baja mattarawe ni tu wenninna. Magi nattarawe wenninna? Nasaba iyaro wenninna ramalanni. Jaji purana mangaribi ro tamani ramalang, purana massempajang isa mattarawe ni, apa iyaro wenninna tama ramalanni tu. Cuma persoalannya kemudian mega tau iya panaseng ramalang ko essoi. Loi maccurita, nasaja-saja jolo maccurita, mappuasaki. Kalau ko maccurita, sisa pura pi buka matu. Padahal pura ki buka na ramalang mopi ya tu. Aga si bedana mabbucarita tauwe ko esso sibawa wenni, na pada-pada loppona dosana ya tu, Pak, ramalang. Iya panaseng ramalang ko esso. Silessureng malebbiki, ternyata teman-teman malebbiki yang kira dimasih Allah Ta'ala. Makanya, makkedai Pangulutta Aisyah radhiyallahu anha, "Man qara'a surat Yasin was-Saffat fi lailatil Jum'ah." Nigi-nigi tau baca surah Yasin, surah As-Saffat, wenninna Juma, de gaga pallawangenna, padduangenna sibawa atarimangenna ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Dalam kitab Hazinatul Asrar itu juga disebutkan, makkedai anre gurutta koro, de gaga pallawangenna atarimangenna padduangengnge monri purana ibaca surah Yasin. Jaji narekko puraki baca surah Yasin, de gaga wedding ada-ada tolino, mattaruki mello doang ko Puang Allah Ta'ala, de gaga padduangeng itollak ko. Likulli syai'in qalban. Wa qalbul Qur'ana Yasin. Tungke sewwa-sewwa engka maneng atinna. Rupa tau engka atinna, olokolo engka atinna. Taneng-taneng engka atinna. Wa qalbul Qur'ana Yasin. Naiya atinna Qur'an surah Yasin. Nigi-nigi baca surah Yasin, atinna Qurangnge, masiri matana i Puang Allah Ta'ala, tolla i paddoangenna iyatu tau. 83 ayatna surah Yasin. Setiap ayatnya itu ada malaikatnya. Ada khadamnya. Bahkan nama malaikatnya salah satu di antaranya namanya malaikat Zabaniyah. Siapa itu malaikat Zabaniyah? Iyanaro sesse tauwe ko ilaleng kubur, iyaro sesse tauwe ko ilaleng neraka. Orang yang ahli membaca surah Yasin, rutin, de'to namakkeda wenni Jumapa, wenni-wenni de' marigaga. Makkeda Pangulutta Abu Bakar, narekko engka tau iwere toto tuli baca surah Yasin, lise suruga ya. Bagi, de' gaga laleng icalla ko passessana neraka. Engka malaikatna koro yaseng malaikat Zabaniyah, salah satu khadamnya pengonranna seddi ayat ilalenna surah Yasin. Jaji, de' nawedding ipandang enteng. Apalagi ko ibaca surah Yasin, ikiringangi to mateta. Baca surah Fatihah, ikiringan to mateta. Tahun 200 Hijriah, Pangulutta Ahmad bin Hambal berfatwa, aga naseng, "Idza dakhaltumul maqabir," narekko tama'ko ri seddiewe kubburu, engka laloko baca Suratul Fatihah wal Mu'azzataini wa qul huwallahu ahad. Baca aga? Al-Fatihah, Muazzataini, Qul a'udzu birabbil falaq sibawa Qul a'udzu birabbin nas, wa qul huwallahu ahad. Untuk aga? Untuk ikiringai iye manenna lise'na iyaro kuburu'e. Dan itu akan sampai tahun 200 Hijriah, narampe alena Pangulutta Ahmad bin Hambal. Mompo anak monri 1447 Hijriah, naseng dena lettu. Magi na tahun 200 Hijriah lettu, nappa tahun 1447 dena lettu, aga silaingenna? Pangulutta Ahmad bin Hambal ahli hadis. Salah satu imam mazhab. Siaga mi haddese, ya apa tappa dena lettu. Silessureng malebbiki, nennia tau-tau malebbiki engkae riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napagguruki bere selleng ko laloki sideppena kuburu'e. Aga bettuangenna? Dena mungkin nasuro bawaki Nabitta, berarti iyaro lapong to mate koro nengkalinga bere selletta. Orang-orang yang diberikan kasyaf, mukasyaf oleh Allah, nengkalinga. Dena suro bawaki Nabitta bere selleng. Bahkan seddi panrita maraja dalam sufi, nigi-nigi tau tuli mello doangengngi lapong to mate. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Iyewe paddoangengnge Bapak Ibu tonga masahoro yengkalinga, tapi tania tu sembarang pake-pakei. Dena mangki yapala pacenning rara. Deto namangki yelli pa skincare masoli supaya makessing ini tau. Apalagi ko skincare makkokkoroi bati-bati, nauzubillah, maka ega rupanna. Mappammula original lettu racikan kamaneng. Maka umpe bedda'na. Weh, pute pa ita itangnga pole mabela, sisenna ita bitina pada mormo. Mabboko ita cekkonna mabolong matoi, tappana bawang pute. Dena mangki yongkosoki masoli tappana makessiki nita tauwe. Aga pale, sebelum engkau tidur baca doa ini, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat. E Puang, taddampengengngi sininna selleng burane selleng makkunrai. Wal mu'minina wal mu'minat. To mateppe burane, to mateppe makkunrai. Yakko wenni-wenni yello doangeng, assala-selleng moi, assala mateppe moi, natuli nacaccaki naita, yakko tanassellenna iya, bateta mello doangeng magello loki nacacca naita. Jaji iya pake-pake. Kemudian al-ahya'i minhum wal amwat, seluruh yang hidup, binatang melata, tanah-tanah, wal amwat, dan seluruh yang mati. Yello doangeng maneng. Makkedai gurutta, nigi-nigi tau tuli mamalakeng iye paddoangengnge, ketika dia meninggal, maka seluruh orang-orang yang berada di dalam kubur, alam barzah, najempuki iyaro to mate. Makkeda, iyana tuli mello doangekka biasa. Iyana tuli makkiri sellengngi. Najempuki, deto taddekkoro. Makanya di alam barzah itu sudah ada yang hidup sampai 500 tahun, Pak. Ada yang sampai 1000 tahun. Akko lino iye matanre 60-na 70 taung, cedde di ko karate 100. Makanya aja tapasibu aleta untuk wettu cinampe, engka wettu malampe mattajengi. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Narimakkuannanaritu tomatoakku iya maneng. Detto tu naparellu makkeda abbatireng matanre payonro ittada. Yappa waramparangnge nappa kilo masanna. Narekko ampengnge to madeceng, namo mamase-mase akkatutungengngi, idi natu tau sogi to natto. De'to naparellu macantik magaretta pa tauwe. Namo maga cantik nako maja ampena mappakere-kere to. Jaji tau nappebunga itu ni salah tadi tu kanda tu. Makkere-kere sisa. Aga pale ampeta, atitta nabarakeng sisompu muki kasi Puang Allah Taala yarega nade. Makkedaiwi anre gurutta, bolaiwi Muhammad. Narekko bola engkamo Muhammad ilalenna bola mabbarakka iyatu. Massempajanni ambo'na, majelis taklim indo'na, ana'na tuli mangaji. Bola mabbarakka iyatu, engka Muhammad na bolai. Tapi narekko bola degaga Muhammad ilalenna, bola itanro-tanro iyatu. Tega yaseng bola itanro-tanro? Ambo'na de nassempajang, ana'na tuli mappasajang. Indo'na sibuk mattiktok. Pole silessurenna tuli ma-Facebook. Narekko engka bola bangsana iye pae ko pallawangetta, de namagaga laloki ko yolona nappa bare selleng. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Sining to mati laleng ko. Makkedai Nabitta, engka tu matu nengka sewwa wettu mita ko to jokka-jokka, tapi hakikinna to mate jokka-jokka. Magi atinna mate, de nengka nasisompu sibawa Puang Allah Taala. Narimakkuannanaritu pada laoni maki pappala lima mapaccitta. Ipamolo ati macinnatta ri sese arajanna Puang Sewwa. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ila ruh Syamsuddin S.Pd., lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir li ummati Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jabur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma astur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arzuq ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati Muhammad maghfiratan ammatan ya rabbal alamin. Allahumma ighfir li Syamsuddin, S.Pd., warhamhu wa'fu anhu wakrim nuzulahu wa wassi' qabrahu wa dakhalal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar, ya Azizu ya Ghaffar, ya Azizu ya Ghaffar, ya Rahman ya Rahim. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna na'udzubika minal kufri wal faqr, wa na'udzubika min adzabil qabri, la ilaha illa anta. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.